Nawlbia tang i a ummi hna kha luatter awk le kannih kha Pathian fa i canter awk caah a si. Kan zapi caah Pathian nih thar in thluachuah kan pekpiak ko seh. Amen. Thawngtha chim dih tikah Bawipa zanriah nihin cu a um lai lo. Christmas thla hi Bawipa zanriah hman lo ah a ṭha lai tiah ruah a si caah Jesuh Khrih a chuah hrawngah thihter colh bantuk a si tiah an ti. Cucaah Christmas thla hi Bawipa zanriah tutan ah kan hmang lai lo ti kha nan sinah van thanh ka duh. Ka phungchim lakah a toi bik si hau ding dawi an um cang. Caah tawi deuh in chim kan zuam hna lai. Christmas lawmhnak nih hin tinhmi thil a ngei an ti. ကျွန်တော်တို့ Christmas လရာသီရောက်တဲ့အခါမှာ Christmas ဝမ်းမြောက်ခြင်းရဲ့ရည်ရွယ်ချက်တွေရှိတယ်။အဲဒီရည်ရွယ်ချက်ထဲမှာအကျဉ်းချုပ်ကျွန်တော်အချိန်ကြည့်ပြီးမှဟောရမှာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ကျွန်တော်တရားဟောတဲ့တရားဟောချက်အတူချုံဖြစ်ပါလိမ့်မယ်လို့ဒီနေ့အဲ့ဒီရည်ရွယ်ချက်ထဲမှာအချိန်ဘယ်သူစီမှာရှိတယ်လဲဆိုတာပေါ်လွင်စီတယ်တဲ့ Zeicahtiah cun caan timi hi kanmah kut ah a um lo ti a langhternak cu Baibal ca kan relmi ah khan a caan a hung phak tikah ti si. Pathian nih caan vialte a ngeih, caan a uk. Pathian kut chungah zeizong vialte caan zong an tling dih. လူကအချိန်ကိုမပိုင်ဘူး။ကာလအချိန်ကာလအပိုင်းအခြားဆိုတာလေဖခင်ရဲ့လက်ဝဲထဲမှာရှိတဲ့အကြောင်းပေါ်လွင်စေတာဖြစ်ပါလေ။ကာလစီလာသည့်အခါဆိုတာ။ ကျွန်တော်တို့ကျမ်းစာထဲမှာဂလာတိဩဝါဒစာခန်းကြီး၄အငယ်လေး၅ဖတ်တဲ့အခါမှာကျွန်တော်တွေ့ရတာပါတယ်။ကာလအချိန်စီလာတဲ့အခါမှာငါတို့ဒီသားဤအခွင့်အရာကိုခံရမယ့်အကြောင်းပညတ်တရားလက်၌ရှိသောငါတို့ကိုရွေးနှုတ်စေခြင်းကမိမဝင်း၌ပရိတရီတည်၍ပညတ်တရားအောက်၌ဖွားမြင်ရသောသားတော်ကိုဘုရားသခင်သည်စီလွှတ်တော်မူ၏ပညတ်တရားရဲ့အောက်မှာအချိန်ကာလစိတ်လာတဲ့အခါမှာသားတော်ကိုစီလွှတ်ထားတယ်အချိန်ကာလစိတ်လာတယ်ဆိုတာဘုရားရဲ့လက်ဝဲထဲမှာပဲအချိန်ကာလတွေအကုန်လုံးသိရှိတဲ့အကြောင်းလူကအချိန်မပိုင်ဘူးဘုရားပိုင်တဲ့အကြောင်းထင်ရှားစေပါတယ် Caan a hung tlin tikah timi na thok. Caan cu minung kut ah a um lo tiah Christmas lawmhnak nih hin kan nunnak ah bia a chim ṭhanmi pakhat. Caan kan ngei lo, kanmah kut chungah um lo cucaah Korin kuat hnih dal ruk caang hnihnak kan rel a si ahcun kan hmuh lai. Zaangfahnak nan hmuh caan atu Cun Pathian khamhnak nan hmuh ni nihin nihin le atu lawng hi kan kut chungah um. Cu vialte a dang cu leng cu Pathian kut ah a si. Nan caan ṭha bik atu a si ti a si. Cucaah atu ti lawng hi kanmah kut ah ummi si. လူသားတွေလက်ထဲမှာယခုကာလဒီနေ့ကနေ့အခုအချိန်ဒါလေးပဲကျွန်တော်တို့လက်ထက်မှာရှိတယ်။တခြားအချိန်ပဲအချိန်မှာတစ်စက္ကန့်တောင်ကျွန်တော်တို့မပိုင်တဲ့အကြောင်းသင်ပြစီတယ်။သူသာကျွန် minung nih caan kan khiat kho lo. လူအနေနဲ့ကာလကိုတတ်မှတ်လို့မရဘူး။အစီအစဉ်တော့ရေးဆွဲမယ်။ကျွန်တော်တို့ပောက်တံရန်ခန်းကြီး16မှာပေါ်ပြထားတယ်လူကအစီအစဉ်ကိုရေးဆွဲတတ်တယ်။ဒါပေမဲ့ပြည့်စုံစက်စီတဲ့သူကတော့ဘုရားပဲဖြစ်တယ်။ Minung nih khua kan khan program kan tuah asinain a tlam a tlintertu cu Pathian a si. Cucaah kan caan a khiaktu Pathian a si. ကျွန်တော်တို့တည်မဲ့နေ့လည်းတတ်မှတ်လို့မရဘူးဖြစ်တယ်။စီးပွားရေးအောင်မြင်တဲ့နေ့လည်းတတ်မှတ်လို့မရဘူး။ထိုနည်းတူစွာကျွန်တော်တို့လုပ်နေကြမြအားလုံးပေါ့ဒီလိုလိုဖြစ်စေဖြစ်စေဖြစ်စေဆိုတာတော့လူအနေနဲ့အကြံစီတွေတော့ရှိတယ်။ဒါပေမဲ့အဆုံးအဆုံးဖြတ်ပေးပိုင်တော့မရှိဘူး။ Minung nih kan tuah kho lo, kan kut chungah cu bantuk khiahnak nawl kan ngei lo. Minung duhning zong in caan hmanter a kan siang lo. Amah Pathian duhning lawng in caan hmanter a kan duh. လူနဲ့ရက်အကြံအစီအဖြစ်သာအချိန်ကိုသုံးဖို့ဘုရားကကျွန်တော်တို့ကိုအခွင့်အာဏာမပေးဘူး။ဘုရားရဲ့အလိုတော်အတိုင်းသာအချိန်အခါအခွင့်အခါကာလအလုံးကိုအသုံးပြုနိုင်ဖို့ဘုရားကအလိုရှိတယ်။ဒါကြောင့်ကာလစီလာတဲ့အခါမှာဘုရားကအရာရာတိုင်းပြည့်စုံစေနိုင်တဲ့ကြောင်းပေါ်လွင်စီပါမယ်ဆိုတာဟောပြထားတယ်။Amah Pathian kut chungah caan a um caah kan khiah khawh lomi caan chung in cun hitin siseh tiah kan ti khawh lomi kanmah duhning lo i tuah a ngah lomi kan i fiang tikah Bawipa nangmah lo cun tiah kan i ṭhumhnak ding Pathian nih Christmas lawmhnak kan hmuh lio kan ngeih lio ah kan cawnpiak ve. Tuzing ah philh hna hlah usih. Cucaah kanmah nih zeihmanh caan khiah khawhnak kan ngeih lomi chungin Bawipa kut chungah kan um. Kan thih ni kan i khiak kho lo, hmailei kan lamthluan kan i khiak kho lo. Cu vialte chungin Bawipa nih hin a caan a tling a ti tikah zeizong vialte a tlinter khawh ti kan nunnak cu chung i ṭhumhnak ding kha Christmas thla kan hong phak tikah lawmhnak kan ngeih lio i a chuahpimi thil a si. A pahnihnak cu nawlbia kong a chim. Judah mi nawlbia tangah a chuak. ဂျူးလူရဲ့ကျွန်တော်တို့ပညတ်တော်အောက်မှာပွားမြင်လာတယ်။ဘာကြောင့်လဲပညတ်တော်အောက်မှာရှိတဲ့လူသားတွေအားလုံးကိုကယ်လွတ်နိုင်သူဖြစ်တယ်။ Judah nawlbia tangah Pathian hi nu pawchung in a chuak. Pathian a si ko nain minung sinak zakhat ah la zakhat a la. Canaru Torah kenosis kan timi. Kenosis ti cu emptiness. Mah le mah sining taktak kha kaltak in a lawngpi in Bawipa nangmah duhning ka chungah tiah rawn ko. Pathian nangmah duhning hi ka chungah rawn ko law cuticun ka hmang ko ti i i ṭhumhnak kha kenosis tiah an ti. Cu kenosis emptiness timi cu Jesuh nih a lak i Pa Pathian Pathian sinak a ngei ko nain nu hrin ah a cang. Nu pawchung in a chuak. Judah phung nawlbia tangah khan a rung lang. Nawlbia tang i a ummi mi vialte khamh a duh caah le Pathian fale i canter an duh hna caah a si. An chim tawnmi cu phungthluk pakhat ummi cu ngakte lak i rianṭuan na duh a si ahcun ngakte ah naa can hmasa hau ti si. A sulphu si dah ka lo ကျွန်တော်တို့ပယစိတ်ကြီးကြားထဲမှာအလုပ်လုပ်ခြင်းနဲ့ဆိုရင်ပယစိတ်အရင်ဖြစ်ဖို့လိုအပ်တယ်။ထိုနည်းတူစွာဘုရားဇာတိရှိပေမဲ့လူဇာတိကိုယူတယ်ဝတ်ဆောင်တာ။ဂျူးလူတွေရဲ့ပညတ်တော်အောက်မှာကျွန်တော်ဖွားမြင်ခြင်းခံရတယ်။ဘာကြောင့်လဲ။အဲ့ဒီပညတ်တော်အောက်မှာရှိတဲ့လူသားတွေအားလုံးခုနဟောပြထားတယ်လို့ကယ်တင်နိုင်ဘူး။ဖခင်ရဲ့သားသမီးတွေဖြစ်နိုင်ဖို့ရည်ရွယ်ထားခြင်းဖြစ်ပါတယ်ဆိုတာကျွန်တော်တို့သိရပါတယ်။ဒါကြောင့်ခတ်လေဟောဒီကန်ရှင်အစီအကျွန် in te dirhmun arla wala yahin khua dirhmun in ara lo Jesuh Khrih vawlei a rat tikah inntek lungput he a ra. Inntek sining zapi aa ṭawmpi. A kan cawnpiakmi cu Christmas thla ah khual nan si ti lo, lai khat nan si. Judah ti a um ti lo, Gentile ti a um lo. ဂျူးလူတွေမရှိတော့ဘူးဟေလသလူတွေမရှိတော့ဘူးဖခင်ရဲ့ချစ်ခြင်းမေတ္တာအရေးအောက်မှာတမိသားစုတွေပဲဖြစ်တယ်။ယဝေးဆိုတော့မရှိတော့ဘူး။နေနေကပ်ကပ်နေနိုင်တဲ့သားသမီးတွေဖြစ်တဲ့အကြောင်းလည်းဟောပြထားပါတယ်။Cucaah Pathian fa kan sinak chungah aa naih temi kan si. Khual lungput si ti loin inntek lungput ngei in a ra. Inntek minung taktak si dirhmun a la. An chimmi bia pakhat cu inntek timi lungput le inntek timi cawlcanghnak taktak na ngeih lonak innchungkhar cu zeitik hmanh ah a dam kho lo, a ṭhang kho lo. Jesuh hi vawlei ah inntek taktak dirhmun in a ra. A caancaan ahcun phungchim ka theihmi um tawn. Nizan ti ni hrawng ah vancung in a rung ṭum i thaizing kiptuh kan ṭhan colh ding bantuk khi kan si caan um tawn. Asinain inntek zeicaah Pathian nih Fapa Jesuh Khrih in vawlei ah hin a Khrihfabu a derh i vancung pennak a dirh. Jesuh nih a chimmi cu cucaah cun vancung pennak cu khika a um an in ti lai, khaka a um an in ti lai, va zum hna hlah u. Zeicahtiah vancung pennak cu nan sinah a um, nan lakah a um. The kingdom of God is among you or within you. သင်တို့အထဲထဲမှာရှိတယ်။သင်တို့ကြားထဲမှာရှိတယ်။နိုင်ငံတော်ဟာခရစ်တော်အားဖြင့်တည်ထောင်တာတယ်။ဧည့်သည်တွေမဟုတ်ဘူး။ခရစ်တော်ကိုယ်၌ကဧည့်သည်အနေနဲ့လောကမှာကြော့ဆင်းလာတာမဟုတ်ဘူး။မိသားစုစိတ်ဓာတ်အပြည့်အဝနဲ့မိသားစုလုပ်ငန်းကိုသူ့ပခုံးပေါ်မှာတင်ထားပြီးမှအဆုံးတိုင်အောင်ထမ်းဆောင်ထမ်းယူခဲ့တဲ့ဘုရားဖြစ်တယ်။ Cucaah kan nunnak ah hin inntek lungput timi kan herhnak kong a kan cawnpiak ve. Nawlbia tang i ummi hna khamnak, Pathian fa i canternak timi cu chungah a khummi cu inntek lungput in a ra. Cucaah Pathian pennak a kauhnak ding kan ti hi vancung ah va dirh a si lo. Vawlei ah hmunhma kau deuh i a laknak ding caah Pathian nih Fapa Jesuh Khrih a rak thlah. Christmas ni a kan cawnpiakmi cu vancung kainak nakin vawlei ah vancung pennak a kauhnak ding biapi ngai ti siah ko. Ka chim balmi Dr. Chin Maung, Dr. Ewa a pa a si. Tar chimmi cu kan Kawlram i Khrihfa tampi cu thlarau mi sinak lei ah ngakchia deuh a simi hna nih vancung khua i tlik vancung khua va phak colh an i zuam lio ah thlarau lei in nutling patling a simi hna nih vancung in vawlei ah ṭum an i zuam van nun an ṭumpi hna. Vancung pennak ṭumpi a si. Cucaah vawlei ah hin vancung pennak ṭumpinak kong innte sinak in cucu a biapi tuk in a chim. Kan van kir ta lai. Nawlbia timi pahra Pathian nih a pek tikah hi nawlbia pahra hi 613 ah an chuak. Tahchunhnak ah Sabbath ni ah thilrit na cawi lai lo ti bantuk cuai zeizat tiang ah cawi khawh ti pawl kha an thiah i tampi. Sabbath ni ah inntang na ṭum lai lo. Sabbath ni ah zei bantuk mithi zong na tawng lai lo ti tiang in a ummi tampi. Kha vialte 613 an tuahmi hi zulh a har ngaite. A hme bik pakhat zulh lo ahcun nawlbia zapi buar bantuk a si ti a um fawn. Cu nawlbia tangah Jesuh Khrih cu a rung chuak. Minung sinak lak in a chuak. Cu nawlbia cu minung caah thilrit ngaingai, minung caah a har ngaingaimi sihmanhsehlaw vel chung ahcun teinak a um ti a langhter. Hi tinhmi lakah nawlbia le vel Galati cakuat kan rel a si ahcun kan hmuhmi si. Nawlbia vel, nawlbia tang i a ummi hna vel chungah Jesuh Khrih in Pathian nih khumh aan duh hna. Cu vel chung i a ummi hna cu minung nih hehchet tiah kan i zuam lenmi tiang lawng a si lo. Pathian ṭhawnnak in teinak tiang vel chungah cun nan ngei lai. Minung kan timi hi a donghnak tiang rianṭuan khotu kan si tawn lo. Cucaah Pathian chungah cu Jesuh Khrih thawngin teinak a ummi kha nawlbia nakin a biapi deuhmi vel chungah Jesuh a kan duhpinak ding caah Christmas caan lawmhnak caan kan timi ah hin tinhmi a ngei. Nihin ah tlawmpal te kan van ruah ding ah ka duhmi cu a si ahcun chungkhar ah hin tah innte lungput taktak kan ngei hna maw? Innte lungput taktak a ngeimi hna nih cun innchungkhar ṭhatnak ding caah rawl thaw lo deuh ei zong kha nek chom a hau lo. Mah lungtho tein a tuah khawh. Thaba deuh in caan tam deuh hmanh tulio cu kanmah holh cun OT kan ti lai cu overtime. Tunan OT overtime ca phaisa cu kan ngah lo mu. Cu bantuk rian ṭuan zongah khan innchungkhar ṭhatnak ding a si ahcun tiah aa ne kho. Nawlbia nih a khit caah a si. Nawlbia nih a khit caah a si. Vel timi innchungkhar dawtnak, innchungkhar caah siaherhnak, inntek lungput taktak a ngeihmi kan chuahpi. Cucu Christmas caan ah Jesuh Khrih nunnak in inntek lungput kan timi a si. Cu bantuk in innchungkhar ah kan sim a si lo. Kan innchungkhar a dam a ṭhannak ding caah cu bantuk cu a herh ko. Sang le veng ah a herh ko. Khrihfabu zong ah a herh tawn. Khrihfabu ah hin minung 3000 deng kan si. Atu ahcun kan cazin ning cun inn 669 hrawng kan tling cang. An kan chimmi cu nan cheuhra cheukhat a tam tuk ka nain a tam tuk nain average in kan tuah ahcun nan tlawm bik ṭhiamṭhiam an ka ti tawn. Nan tlawm lo tiah ka ṭang tawn ke cu. Cu bantukin pumhnak ah biakinn pumhnak ah inntek lungput taktak in sangleng nan i pumhnak ah inntek lungput taktak in ka innchungkhar ṭhatnak ding damnak ding ṭhawnnak ding a si tiin inntek lungput a ngeimi nan tlawm deuh kan tlawm deuh deuhnak paoh ah kan sor deuh deuh. Inntek lungput a hau ngai te. Khrihfabu chungah inntek lungput ngei loin kawl lungput ngei si ahcun a leng ahcun inntek bantuk na va ṭuan caan um men lai. Asinain zeitik hmanh ah ṭhanchonak taktak, lungthin lei ah biakamnak taktak a um hlei lo. Cucaah inntek sinak taktak hi kan innchungkhar, kan sang le kan veng, kan Khrihfabu ah kan ngei taktak maw? Hika ah hin kan lung a thi taktak maw? Christmas caan ahcun Jesuh Khrih inntek na tuah ṭuan cu. Inntek a ṭuanmi kan tam deuh paoh ah Pathian ram a kau deuh lai, Khrihfabu a dam deuh lai. Cucaah cun inntek lungput kan herh ngaingai. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in kan rianṭuannak cio Khrihfabu i rian a ṭuanmi, Khrihfabu a bu rianṭuannak i a ṭuanmi, zung i rian a ṭuanmi, cozah zung i rian a ṭuanmi vialte nan rianṭuannak cio ah khan inntek lungput taktak in nan va um maw? Asiloah keimah miak deuh ko ning ti nan ruat maw? Kan ruat maw? Nizan nai Pu Kap Tial ruak cungah ka chimmi cu CBC ka um lio 2014 13 hika ah General Administration Department Tui Ochogi zungah rian a sokmi cu sing 15 hrawng an pek. Tunai ah Cawngsia Dr. Tha Or Bawi Hrin nih kan tunu te Cawng siamah a sok i phaisa ting 30 lo cun tiah ting 30 rak kan kawlpi aw kan ti ti si. Ah. Inntek kan si maw si maw? Khrihfa ram kan ti Khrihfa a simi hna lah a duhmi kan um sual maw? Pek a duhmi kan um sual maw? A latu lawng a si lo, a petu inntek lungput si bang. Keimah tu miak deuh ko ning, mi nakin rian ṭha hmu deuh ko ning, thiamnak le sining nakin phaisa tam deuh zik van i tuah duhnak kha inntek lungput a si bal lo. Khrihfa a si lomi miphun dang kha bantuk an hman hmanh ah kanmah nih hin ṭha tein ngiat a hau. Kan nunnak in cawnpiak a hau. Caan caan ahcun chimhrin zong an hau lai. Cu bantuk i ti lio ahcun hika hin Ngengchai tuah lio i Songci yi phoih kha nan hal hna lai tiah kan ti i an hal tikah an pek ko timi pawl zong nih kan pe lo an ti ṭhan ti si. Zeihmanh rian ṭuan khawh si ti lo. Ke ka chim duhmi cu kan rianṭuannak cio ah kan rianṭuannak hmunhma hi ṭha seh. Kan department cio, kan zung cio, kan umnak cio hi Bawipa a kan pekmi rian a si, ṭha seh, ṭhang seh ti lungput hi inntek lungput taktak ngei in kanmah tang i phahnak, kanmah inn deuhnak, kanmah hartuar deuhnak in kan i peknak ding caah Christmas kan timi nih a kan cawnpiakmi tuzing ah kan zapi ruat ṭhan hna usalaw kan thlarau mi sinak kha nihin ah biapi in kan ruah dingmi cu caan Pathian ta si ti theihnak. A pahnihnak ahcun minung nih kan khiat kho lo, kan duh ning kan um kho lo. A pahnihnak cu nawlbia le vel tang ah Bawipa nih cuai a kan thlai. Cu chungah khoika dah kan um timi. A pathumnak cu inntek lungput taktak ngeihnak ding caah thlarau mi sinak nih a kan cawnpiakmi kha Christmas ni zongah hi Christmas lawmhnak nih tinhmi ngei in kan sin i a phuan duhmi bia kan zapi ca Pathian nih thluachuah kan pek piak ko seh. Amen.